phela lona ngathi ke konke khona lekhanda yokubeka lelithi noma inwele khona lekhanda zokwala lelithi ukulapha sana siphezwa letawa ikhozi eklinkiziyo eklisineke eklingukolwa eklingiqiniswa eklingiwazi ukuvubekini wakwe ngabe ngonyaka kwakuSeptemba sihlezi ebukeni yathi inkosi yamaNazaretha icela ukuphelezelwa imele inkosi yakwaGqensa ozwathini lwathi kakhulu kwakho asiphathe imvunulo zakhuphuka zashona phansi uNtabamhlophe zashona phansi ecuze zakhuphuka zakhuphela eBhamshela eBhamshela zajika zadlula esitolo kabhoxa zamuka ngomgwaqo zayashona ngale yafika inkosi yamaNazaretha yabonana nenkosi yakwaGqensa yathi shela ngizokupha nathi indawo ikhomba ngale kweBhamshela yayinkulu yayihle kwavuma sajabula zahamba sayithini yathi inkosi yamaNazaretha zahlala kwakhiwe ngale kwathi kuphelisa ukwana nenyanga kwafika umbiko othi inkosi yakwaGqensa icela inkosi yamaNazaretha bazokhumbula babekhona ukuthi ngake saqala wadatshulwa ngale eBhamshela abangalenzi babazo amen wabuya ngomnyaka wathi hayi kwakuSeptemba wakho inkosi yakwaGqensa icela ukubona inkosi yamaNazaretha kwakhushuka zafika inzuzo zajika zahamba ngendlela umgwaqo webuku zakhuphuka zazidubula zadubula phezu kwalentaba yafika inkosi yakwaGqensa yakhipha le ndawo amen lesuke kuyo uthi umyalezo inkosi yakwaGqensa iyaleza inkosi yamaNazaretha uyazi ithi ngathi baba ngoba lapha idlelo lenkomo kodwa yanika le ndawo iyaphendula inkosi uThixo ithi kanti nankinga lenkomo ngihlala nazo ezakithi amen kwaqala bangcwele kwakhiwa manje wathi inkosi yamaNazaretha kwethiwa kusopheli sehambe sukhiwe kwaNtama ngiyakuka ngingane yakhamuka ngingane namkheka baba wekhwatama bomwamluhle iyangena ingane yabuya ithi baba emlinde sengoneni waphuma uNkulunkulu waphuma egqoke ibhluku elaliyifoni ungathi ukhakhi maduka kodwa yena ukhakhi nekhethe light green yaphuma bambele femini kosomusa yathi imfundiso ngathi baba yathi uNkulunkulu konke sike utakuzwa uyakuzwa ayingike ngiphethe kwentliziyo yami njengoba ngintaba inhlakazi ngibambe nomuntu uqimba kangazi nami futhi amazi kodwa yaphoqa ukuthi ngimthandaze ukuze ngithathe amakhono wayesetabeni inhlakazi
namhlanje mfundisi uNkulunkulu ukhululile leso sibopho. Namhlanje ngentaba yami engiyiniwe inkosi yakwagweza. Ihlakaze enhlansozi iyeya ozwathi lasibuya khona. Amen. Wayathanda usilandela abasiyakho kuzothathisa bakha ngeke ngisanyathela lapha ngenyama. Ngiyoyathela ngomoya. Akothi mase kuyo lapha ya ufukele inkosi esenze esihlalweni. Uyayazi inkosi esenze esihlalweni ezohlala baba kayazi atho kusho ukuthi umuntu uyayitshela uthi umntana lokuqala kotshatha inkomo zesihlanu zidliwe ngoba kwesishwa ikhonkwane phezu kwentaba inhlakazi ilethwa entabeni uzwathi. Amen. Leyentaba angidingi ukuphinde weekend yona kutoka kaNdishembe kugcine kukhona lekhwani phela ngoba lekhwani malungekho umhlaba uyoshakazeka lapha ngoNkulunkulu ukuthi engapheli yilona leya ekuthi izwe unyaka nonyaka ukuthi abantu bangahlakazeki. Lapha ngifuna igezi enzothi mangihlezi phezu nesezi inkosi ihlezi phezu nesezi yubona umhlangano nentaba yonke nemoto konke ibona ngoba idangaza sabonakala lutho usubona isitolo kuphela emaseli. Wena thanda usilandela abasiyakho kwakanjalo mazwela kwahlalwa kwakhiwa la bathi bayakwathi ungayihlekile wathi umeqondisa wathi ungayihlekela kuwena bangezwana bayeke ukwakha bathathana baqoza balapha bayihleli bayobika uNkulunkulu baba ozwathina wakheli akubaba yini baba kasibonanga kahle ngemoya bakuhlanganeka uhlolo nomnyakolo awakhe umuntu wami baba kawakheli akubaba bambisanani uyabona bambisani nenu wakhe bamusa lo yamuzwa wasezulwini ababekhala ngokukhumbula lo bakenda kosinkosi amen ngwe wasetho omunye bona babaselika lomusa wabaselisa sonda basengethembe wathi nifunika malani
babalalo umuzo otaswakhe wathi ngitshelile ngathi sebambisanani akuNkulunkulu amen ngiyakukhulekela ukuke bambisanani kwasho uNkulunkulu uthi babona inkosi efika yona ufika ikambe yata ngasililizwi ngabo izuku uNkulunkulu ashita ibhantshi nami umuntu osemhlabeni sengikhohliwe yaqala impeshakazi yalwa lwathunyazayo mina ngiyomisi zaphuma ekuseni ntambama basola umhlezi esola bakunawo lapho ekusoleni bengakuhluzo ocentethelela ngoba abanye bethu babengakavumi unyazi babesangabazi babengakavumi unyazi babesangabazi uma kuwukuthi hlobo samakabangabazi unyazi unenkulu inkinga uyongabaza kwe forever and ever and ever and ever until it starts to fall down. Saphuma sayomisa sahamba salengela uNkulunkulu washwa sakhala isipho nasenza lokuphansi ngolweni salala akekho mfethu ngokulala ngikhuluma le ndaba mangwe sakhoshutana sabe kuthana ngenyaweni ngifudumale ngokuthiwa ngokufa bafika kwase kusenza phuma takhuma Zagene kamenta amazinge zikukubela amadinyoka ulazishate zinge yakamthini wakhamento bazane iyalostata mabande yakhambe khawuzela athi ngijawulo yathwa ngofuna usoso akayimi yathwa ngubuzo umhlangano yakhe ngayibuza ushobani yathi thula wathumela mama babengena magama ngiyeke ngawo njengoba lana ngitshela uyaza ngambela alakaza mhlale phansi yathi ngikufunda lento ngala ngazi ukuthi yona ifundile mina ngifundisekile manje ufundile yena ngiziko ngamangaziko umuntu kodwa lokho kushoyo akusashintshi Ile dinamite kusamana zale. Esikake payment. Wakala uNkulunkulu ayikhale sisiwe uNkulunkulu uyafa. Ngimgabaza ngothi ke. Sisetsaba lento mna sisibe phansi sitsha. Phakathi la shobo mawa ukhona bona. Wama ngitshela ngathi ungekhona sesinjentomazana. Inamati ntombazana futhi simisa ngokusemthethweni ilembi yahamba nabanye bethu how namadoda senisasane ndoda funa permit okuhamba nawe take uNkulunkulu amazi mwana waqhamuka ulizwe wakhama sekona ngathayisema manje ke manje ikhala zophuma yiso lipatshane mlo mhlebuke wayeqiki umwana ngani ngokumwana noma uyiloza ifilembi wathi kuthwala ufundisi ngathi ayifuna kalimwana yokuthamba kanjani la kwathi pheke buwena iphethe umwana wathi nansi ngayamela okufuna yikho yakubuka yakabeka phansi yikho yini manje ukukhulu nje lapho sinozwana nabo bashela kodwa babona nakhona ukuthi bambe hayi yona mase ngibuza umbuzo ukuthi ulandoda
kwasiwuyana yangala nakamngaka unendoda yadayi ngajabana ke uyohamba emgwaqweni impilo yonke kanti ufike kwakana ndoda bona bazami nabo ngathi umsebenza ngathi sebenze uzowehla uhlale sebenze ufike ngavinjwa Asal apa penjelasan ini lah. Nisoketen nami kokoman di dalam cakap bapa. Saya cuba bapa kau nala, macam belum gede. Kita jangan itu besar kosin buat demand. Semua nama cuna ini. Kucing awal tu cuy. Asal engkau buat nama cuna. Namuga. Sampai semua dah, sana bangsa kau, zakubu, zaman masih ditunduk, dah dunia lagi ni lah. Ciao. Sampai orang mesti macam ni. Ya. Ciao. Sampai. Baca lagi, indah indah, baca watima, wafuta, nakuta, apa? Kamu macam apa? Kamu yang apa mana katulah itu? Zaman mana kau nak buat kita? Kalau kamu jadi ni, enak pun suruh terang. Zakita kau nak, zakita suruh terang berapa tu? Suruh dia jalan. Lalu orang kalau kau tu jual, apa suruh musabela? Waktu suruh tu jalan itu. Emis. Jangan kalah sama kawan. Apa jangan sama. Udah apa sebelum jangan. Wah saya tunggu. Wah bisa. Bisa unyas. Bisa mana? Jauh. Unyas. Bisa mana? Unyas. Wah saya tidak balis. Wah ni aku dah lupa nama babuji. Shozi nozama uzama bangeko salomane sombi nezitaba ikitaba ezakhonza makosini udonya uzasigebela phezulu sokhonza adawa bangazi ngitaba zonke zakho seyithathile uNkulunkulu ya ayibeki twamuza ngafo wanda wafika kwaboda bobadala ayikuyingodo yakungaba ubaba uthi wayekombele antaba wathi kose ufike bene bezwali antaba ngomsombuluko sone hambe wavuka zokuwala wafika la kuzidonga la osekothiwe wasuka hambe zojola zovuka kuna zaidi phelele wejola wavuka ukulu ha ukusunya bana nasi ndawo uNkulunkulu akatengibekele yona. Uyasiza lo statement. Nasi ndawo uNkulunkulu akatengibekele yona. Siyabuya sala akani. Samba. Lakala uthungane. Sethe kwabuya buya. Ngoyazayo kethi One thirty no one. That's the one that's better from Shagan. Of the water of Babai. Salanda, they show us to be who can sit down. Of one is who was better from Shagan. Who 2018 or one is. But now, 2014, you have to go to the government start. I got my people. Sakumetele wale mvuki wake. Watungishe umisho. Hai, haka kisele tabe. Kwa sele kan 14. Amakos, kuapi. Agekosi. Nafika dalala umisho. Kwa tumu tule umisho. Waka kumbula ukuzi
ubuza ubiwapi Yebo. owalala ngiyambongela ngalowo nyaka omuhle kompembelani imizwa kaNkulunkulu amakhosi akala abefundisa abalala wakalala muntu kubuza ingane zibuya kuba Yebo. Yebo. esinye igqokobhe munde uyiswa kuba Kabafani bawazi ni amangane ngabefundisa amakhosi ni amazi babo uyiswapi hawo salisi couple zomito sama mmoja zote kwasa kwaseni sakai couple nku wakasukuma atamatolo kashekesheke sakai ku zapuma kwani kuwa na bakanene zaibena ezakwazi kuwa na bakanene zaibena ezakwazi zabewa phansi wabona pesha mnyango pesha kwase kumaveni amathatha amakhulu ethwala amazami la Yeah. wenge kunotuka ngele bana wenge kunopapa ngele bana ngasusuka kwibala wenge kunopo osolayo engazusola inga kathini wakabanyela njokusola nganje uyisho noma shada yini Mungu anzuza kwa mkongo wako. Yeye baka kukuza Mungu solo temba la solo. Ukembe alangelo pela amen. Amen. Ewa solo. Kwa sababu badala futim. Yasi kitangobuza. Akamumba la ko pengula itlai le nomtope. Ushaluma nomtope ngola poshaluma. Kota sakani kuku sesingila hamba lokele musuma lwemuke sama la pasatula atakitoza ne ikata zonke phela iphambene makhaya kuqala ukuza ukuthi njengoba ukusulana laba abaphesheya abakeshi bathi soshona labazokwesha afele ngeke hlangane nabo phuma ngale futhi awunalo ilungu lokumbuzo uyakuba ngakulomhlangano Uma wele chabu yakona sabuana lelo tozane ukeka obona Mungu sikepke kusakete pame epesa kwate kuzela lapha sakama nesona nekala abantu benya Porque me fala que a gente vai kutoka vagenga tulosola. Ila mafundo mala amakumlikano le bulugu bwenzela. Sekata na maje. Yakala mala abapezo gotonga. Sike ibamba. Imamba ngithi matota. Yesikuza wezo sala zonke phansi. No wana buzo umuntu ukudla khona othonya ukudla amanzi khona kodwa amanzi wona sodeke thakwa nabafana abanyaye abantu kuma sodeke lexaki namanzi abelayo awu sekshane nasathula sakunya matha zaphela kwathi ngesikade wamemeza umlungwane wathi lizwe lenkosi yami mhlanga wakali mfijolo wakali ufundiji wakali mbunza wakali tole chayo wakali okalayo na wapeshela waisha bainyuka sema ngele phela manje nguzu nguzu wasala bokwathau belekithi uNkulunkulu ukuthi wasalele endiwo esangweni esikole zakethu kodwa ayikuzojale njengoba ngide esikhaleni wayishethu washonza phansi bamemeza
bakisala msala tapewa yasali ndio kimile nokiama loko namnandi sasa usuka siketelele namhlanje ubizo utamthelela amapegula ukatutawa namapegula utilezwa yithi mina hlangane pegulami ezikosini wezulu ilawa phumile wahle bahambile yayitholapho ebheka yakhe sonela mshowezayo usukunja amapegula wona leshodweni fuka tutamu letakithi kube uwo kavuda mina ngayibeki wena manje namba ipegula lakana phansi ngapha phambili nomwane safike ngorando lapho emgodini wale khoma kwathathula imbuzi yahamba for good namhlanje yakutholakala Santaktezi zalwazi siko ukalamaje ngondana ngatomka kapombela sihlezi uthalela kokho sathi ngikumbona lozayo sathi ngikumbona futbona lozayo la bomba nesibomba lapha baba kunekisana yakisa ndolana phezulu sathi sakwaziyenela ngemlike wathi ngihlalela uye Nkosi nesihlangu ulukompombela ashuli ngihlala ngiwena wathi ngihlalela uye zomthathala ngikazulele ngusibalekile Wakulu wahleka sabata kansa was Satuwe sikep Satawa zisini uye Koko mpuka tayo ulorake Ufwepa ketune namu Wee babu Yakalela mwe Gila vitabe. Satu. Sasa kika sakupo. Sapa. Sasa sakumula la oyela lanza. Namtaje Mungu wakokana lo oyela. Lanza. Sasa sakumula kale dabamba bambo bala. Dashala. Gasuwa sakuwa zakitu. Pepeta. Sasa kale basi. Kokokela la fama mbugo. Kokokela la chama la baika. Abana kaka washala. Nama bapa na mashauri bapunguza pesa ya mtana ndio ukolo baba mfuma wekezi sakala na mana safiri ya kaya sajachamba wakale uti mawe unemoto uyewishe masele waifaka pale totwe walanayo wasala wakonkulu wakonyoya lasipuma lapeke lapele lamba Ekamba jaja. Lwasele wala mapeke. Ona sio kwa na mwana. Lwasele kombo luluka. Lulula na sapetepe. Lwasele la paya. Unapata wakala papa kanuni. Aba yeye wa klinike toka ngulu. Kama vile sapetepe. Ukage. Wao wao ngulu. Ukage. Wajeti ngowado fula bakukupwe ingoma yokukupeleka yoto wanjava ngobele mwe ikamalala sinkona kwakupane ifuna kayisaba esidiki kamalala yako ikena amfuni yoda ngoro takume kama ikena wajeti lo mfuna lo Adeko nyoma na mando kuma. Adeko nemfume. Yokuma katikiti. Atikiti na pesa. Eke na pesa ya mungu. Eko mana. Watu mungu. Oyo tunalapo vileka. Uyo kaka kulisi kawala. Eko kubwa. Ai kulisi ebuya.
lokhu ungasheza ke wena uyanyamaza siphetha yonkinga bangcwele siphetha yonkinga yesekhembisa isanyiwe uNkulunkulu ethi ngiqinisa ngaso sonke isikhathi mona inhliziyo evumeleke kanjani mophumekile ngawunikele 23 ufike kanjani bangawunikele 14 ufike kanjani bangawunikele 25 ufike kanjani olahamba lonkizwa imthwaleza la iyahlunga utela uvela inkuzi isheleza la eBiblia kuzi inkomo la kuzi igusha la kuzi wasanga la kuzi uboyile la ngoma wathela into emafuteni alisha abulawa bezweta uvunguza manje kuse lentaba inemthetho yakhona epopulisiso ngelanga nomisiza lapha mohamba phezwelentaba nomunala phezwelentaba unaluko umNazaretha akekho noyedwa phezwelentaba ovumelekile uhamba phezwelentaba engakho umNazaretha nomelana umNazaretha ukhipha ngokungena endlini encane phezwelentaba mose ukuvakasha uyehlathini uyosikela uphathisika esandleni ofuni wakhe funda kuyalentaba ukumfana namanga ukumfunda ngo fanele incwadi mawentabeni uphathisika esandleni ukuze abantu abona lokho abawenzayo ahamba bengadikada lendlela libona lububi futhi lububi usubekwashila wayathanda usadela ukuze ube njani uphile wathotha uNkulunkulu ngelalo kodwa intwana lasemndeni isizwe umbiyo hlabumbi othatha bonjani azothi mayikhithiwe phezulu ufuna uhlavu ofanele nawe phezwelentaba ilokhu yakhona uzwe ukuthi usezulwini Yeah. makasuze suke emhlabeni wabakumile kahle umfana kamangane akayeka abantwana esikoleni inkinga sozinye okufanele silungise noma konke kweshaka nebo nayelo nemnjani kodwa inhliziyo abayalungile inhliziyo ngesihlobo sami inhliziyo ikathumaka ikugugise ikathi indoda yakhe ikugugise usubona umntwana osha usubona intombazane kaPepe efakube bobovu usubona ekugugini ngakho funda ngoba watholi funda 23:12 Deuteronomy ozana makube khona indawo ngaphandle kwekama la bephelele ngamadokodo akekho indawo lapho uyaphumela khona lapho uzolibasa unenkinga uphumele khona verse 13 ya makube khona isixa ezikhalini zakho akekho isimbo ngoba izulu abantu abasala isimbo noma isikhuba esandleni sakho funda ngoba kuthi lapho uyangasese kuthi lapho uyalapha ngasese ngaphandle umbe ngaso umbe uphenduke usinikele lokho okuphumayo usinele lokho kuphume kuwe ukuqine amen uqinile wena ufunde mfana wami usufike ufunde
babazane wemadoda babazane lizwe lonke babazane wemadoda uNkulunkulu uyofika lapha uyofika avulwe amanzi ageze ahlambuluke phezulu kwabantu bakhe bambona ukuhlukile lonkosazana lapha ufuna kwebuhle abantu mabefika noma namhlanje kunjani siyadinga ezokubona Isaiah 48 verse 6. Isaiah 48 verse 6. Kade ukuthathiswe ka uzuwe wena. Uzuzwe sabatana kwasini. Phela kukhulunywa ngakuzwa. Hayi umameza la. Ya, kubeka. Ngikukhombisela usha wanamuhla. Namhlanje akwetabeneka. Uzwile. Awuketabeneka namhlanje. Awukekena. Ayikukudla okuthitheka manje. Etabeni bekuthitheka ukudla. Kabane nonkosazi zeqithise netiye. Eseshelelekile odabeni wawo. Unkosazi walutho. Namhlanje etabeni ekebengcwele. Ufuze ukuyabe sikhola ngempela. Ngoba imizimba inkomo amafutha. Akomntwana inkinga namhlanje esotweni. Inkinga ephethe isonto amanga kuphela. Ya. Inkinga ephethe isonto ukuhlala nikusona unyazi. Luyeke mama wasoli. Uma uvuka avumi. Hlala phansi wamemeza. Hlala phansi. Noma ngaphezulu endleleni ezodaka kodwa hayi avuma ngene odakeni usekhaya. Kakhulu. Nesithele. Ya. Awayela kwenzani kodwa mawafika khona. Inye hlobo sami uvumela inhliziyo yakho. Nekamela kunangengelanga. Lakini uzifaka ikhanda. Musu ufaka ikhanda. Ngena. Amen. Ukhona? Ngena. Umkhumbi oyakho lapha mina. Ngalo ya 2014 akeke wendaba nebandla laseBetheni namhlanje ibandla laseBetheni ilona loNkulunkulu emhlabeni wonke jikelele. Amen. Ngo-2014 uhulumeni wafundisela ngamanzi. Wengafundisela izindlu zangasese. Namhlanje izindlu zangasese ikhona noma kade ngabazi unyazi usesaguqa ongahlala khaba. Imali edlale ngami. Fora ukuthi Wenziwe namhlanje. lokhu konke kwenzeke namhlanje kwezonyazi salapha. Akekho nje Tasibaratshela kokudala akasikhuluma ngendaba izolo besedlule. Usuka kuthenga uzongena awuzamkhuzula. Usuka kuthenga uzongena akekho oshaya inyoka. Akekho ngasilungisele kodwa abatshela kodwa ukufuqabele nje bezwe imamba. Izolo kumjulu wami. Ithi mama wazabusela namhlanje.
Ukamelea za kipezwa wangu. Wawaiza nitabana nataka. No mfudi mbele kwa kibela utaina mfume. Na kufume drivwe. Wano fulabisa. Seli fuliwe. Sakulo manzizo yezu watula. Wasungele kebele watula. Maya babu. Saki kawaneza nuto. Kwa kuninja wathola kanulale. Ula wetizio. Utu. Eso lo que va a ver y solo le dice. Abani monta sumu ngamunela. Ubona tewazala. Utukuza bangi tabakalizela. Usufu gelegela. Sewenzi. Konusuwe kali ubigile nini. Siteta oranzi usinisiwe. Ako kisaya etereni se Gawa mune kingi para singeko. Ekaza hicho. Amatali wa kekapi. Gawa mshakelea mizati. Eja wene nambo sendona. Ili kwa salamu mfumo kwa mdamdanda ina. Kwa mfumane kwa kalini kwa salamu mfumo. Uko nje. Umapato wako koweni. Ulamana no mabane. Maya babu. Hata kwa sisi mkongo ya kwa dawa mtala. Kadini ngashonile makaya. Stokilo na mbele sele. Wana kazi siko nufanya kipande tani. Kona wao mwana mwako kineni mkono wao mwana wao. Wakolanga kama sabe sile kosini wakola basola esonre ispa au style sa au style unataka ni washe kwa style siku sifuni keleka letanya na kumkana tikasiko Ubonu mchana na ubonu mchana ile zitoa zingine. Bai kile mimi kwenu kwa ushembe. Ushembe la shomu kwa wana magini. Ushembe la shomu tukua kwa yoko. Kwa mtu wako ya babe sina bonani. Nukuru mamu kutu moko we lakini wanunga mafuendo. Shembe nawe ngela ununga bantu wena. Ununga mafuendo we. Ukatanga ni kwenu. Kisala ndio leo. Yeah.
Ukinani na kowe. Nomla de chele pe. He sema ka so si bebo. Chaka hanya mene ko. Wakola na mko wako bani. Wakita. Bekuru ya wale ya bangwe. Alama kama ni kosa. Amen. Bekuru ya wale ya. Ujafia ujutokola ya wale ya. Numsumu tawe na bongere kurukuru. Kwa tuma unaweza nao. Ni mimi kwa kiasi kwa kizuri. Amen. Noma lala upaka kizuri. Noma kuduma ukunwa ndani roho upaka kizuri. Hii poita la watu tulele la kitabu. Ukunu kusoza kwa zikao. Abachazwa uti hapa mkua pala wa ivende zaba ya kime na vishani. Umuzu ya babazu mkulu. Nga ikanyi sana hela mkulu. Jawa mkulubana nga nge kisi za bakwe. Wange zelani pilo nyama. Kwa kusema mezeleni kwa kunini ya kulu. Wakala ya bonga ya kulu. Noma mnacheki ya kulu ngane za pinto. Sega wana upao, wana mnaleka mnawata ya bonga kulu. Noma mnatume kwa kushika. Imine nayo. Hizo alizambe yao. Zundai. Mom pega ambeko no wayusa mo kutiko mbuga manina uti ambe anzalona ninja funele ngiyona ngichamela kuwo ko mbuti usuti bendela bidazizo ko tukungulo kwa ngumbu binemine ngezwana zisitana zipelele wale onyaula ngapha kwarayi zufo zingakele zonayi makuhlangana neminwe izandla yo-19 ayomthweni alomnyazi ngomselameli. Amen. kululonvuka ngibonikahle kufika ukufa ebusuku kokuthi mangala yiwukambo phezulu ekadeni angayedlule nama planga labiza ngendlela yomkakhe kulezela phezulu ikambo liwuke luleze kuse eminye ukutenkulumo hayi kusuku zozo ngasinda ngasinda ngokuphephisa kwahambe ngozini ngilandela unyazi. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu phambi kwami. Ngibonga phezulu yabo mhlangano ngokuyintante lapha ekhaya kababa. Umuntu akithi uzwana ngilili. Mawudlula nawe kodwa kuba umuntu lapha. Ngibonga intante lapha ebhekeni kababa. Nentando umuntu angusengayo.
nginezono ziningi ngendlela emangasayo kodwa ukhona umthethelela omthethelela wolusuku ngiyavuma-ke kozizeka kuwe cela nkosi umhlambululo lami melanga ngivume ngoma ngithendlalulwe nkosi akamdingo umuntu ngiyabonga nkosi ngikiphile intombi zami zilihlanu ngayina madoda ngashada ngena kwehlaza namhlanje kade ngixoxa khona nomdleke ngafika inkomo bengixoxela nomdleke namuhla ngithi khumbula ekhaya khumbula umakoti omakoti bengabeleni kwehlaba nengababa unalaphansi ukuthatha umuntu ngomnyama babili ngihlezana nje ngithemele nomnyaka siyahamba sokodwa uNkulunkulu akekasala bakadumuzi babili khona ngene mhlawumbe wafika unyukekezi kamakoti phakathi bengane zami engipho uyaza ngoNkulunkulu amen wathi ngabudungu uzalingane uzalingane yabikelela ngephansi uzalingane ngazazi ukuthi yaphi uNkulunkulu akasize ngengane uyakathala ekolweni ngane mayithuka sheba akasize nathi futhi bazali akale ukusikhala uNkulunkulu njalo ube wazathi ukhalela ingane uNkulunkulu ongazange uyiphandle okwayidlala nje wazathi wembuka yeka kanjalo ingane yaphandle ingane yenembekelo entombazane yathonjiswa mayethonjiswa ingane intombazane yamthola umkhonyana ayisoka intombazane imane ithola isoka nje ingoba wena yise awuzange uqikelele ukuthi wena uyithombise utshela izalwazi zalapha ekhaya ukuthi uzwamali enangilekela usekhulile ngitholele indoda zalwazi zalapha ekhaya wena uthombise bhisi wamulisa ingane ungayithombisile ungayitshelile abalapha ekhaya ukuthi le ngane lentombi nangingane inika indoda uma uthombisa ingane ngembuzi noma kanjani ithola indoda futhi wathi mangulisa intombi yami umkhonto lwakhe woninalume akifakishwa angithuwile ngani isitwabe sendoda noma ngemali namabhano ufo andizemoyeni uyintombazane awazi ukujekela isitwabe sendoda leyo lingagezile leyifaka imbatata engafaka ukukhetha kodwa sibe nendoda mase ngibonisa intombi yakhe madoda asiyekeni ukube emakhaya wabo asenzisiko lasemakhaya wabo ukuze siqonde uNkulunkulu onyazi mase ngibonisa intombi yakhe sengiyifakiswa ngifike insizwa izobuka intombi zemuntu ziyafika intombi yakhe ifakiswa zithi insizwa ikayini isilozane umendo inkomo yababa ayisangeni esibayeni ayiphelele divorce sonke makolo wena ngamabungu nentombi noma kodwa divorce bakanga angayibona ufundisa ungakamanda mele wakuza kakhulu shaka bwana naye ngayibona ufundisa ungakuza kapheli nihamba nokwenza line isaba la kwesiyezi mesamba yethu sesini uyakhala usuku ngekani divorce
Ikinizo ngegama laShembe. Angibatshela amankosazana. Nkosazana bayaxhola namhlanje ufuna ngontokozayo. Engihlanganisa ishadi qede kulindele usuku lomshado. Yathi usuku lomshado usehlelekile ubana ukushada. Washada kulele inkomo zawu4 wahlula imbuzi yokudishisa umakho emsamo lokukhala ukhalela baba uyababa uyaphezulu inkinga wodala inkinga usufuna phezulu akusozwela inkinga wena udala inkinga ushadile ngenkomo zawu4 no5 wabuswa wahlula imbuzi yokudishisa umakho emsamo izalwa zayikhaya ziyakuzanda lengane ekhaya kabani awunuka makwapake nuka makwapake kunoma kwetenda wesikola ngake ebulala zikekhaya wambika yini noma wamnika ukudla manazaleka wabanya phezulu uNkulunkulu osekuseni nasemini ntambama umbuzo nakho unyasela ukuhlekana ngakho kungani na bantu lonke ngingalamazi eligama awulazi ilungise mufana inhliziyo emnyama ngelinye uzutshela abantu inhliziyo emnyama futhi ubheke umuntu ongofa ngenkulumo ubalanda umuntu kuwe ungayishonye inkulumo mase sekulandela lo muntu esedala okanti uye lokhu manje awuhlalela phansi kambe kuphi kini uqala kwasha cha ngizokhuluma ngegama lami kathi igama lomuntu mzalwane kathi igama lomuntu kathana namakhosi yini ukuyela esuma balingana namakhosi wayena amakhosi asuma letemuke nwamuke befika ukhona nebandla enamakhosana engakini inkosi mangevela uyelela mina ubona bedoda inkomo yakhe inkosi yakhe ngaphenduki kele inkosi zofika basela bedoda inkomo nembuzi lothuliswe uNkulunkulu kuphi ulapha ekhaya Amen. ngeke ubone inhliziyo yakho haleluya inhliziyo baba yaphezulu yabonga inkosi yabonga jawethu ngibonga selilongo silala khona cela ususize labo makoti abasele lapha ekhaya banyefuze nami bekosanye uvuza nowabo mama yakhe ngale ikhipha ngenye ya bekhona umabe ekhangingana ngicela nkosi abatwana ekhaya bakhule inkomo ekhona nkosi bayazande bangisekosi ekhaya bangafiki nomkhuhlane ngiphuma bezwetaba ngelusane ukuphila nkosi bekhaya baba imbuzi ekhona yande inkomo ekhona yande nabantu abakhona egcekeni bande awulungile umuzi ongenamahlala umuzi onesibuso ngoba kunamahlala abajazwa
Amen.